Organizasaun ne'ebé mak luta ba direitu ema ho defisiénsia iha Timor-Leste preokupa ho asuntu defisiénsia tanba oras ne'e alokasaun orsamentu menus tebes. Lia hirak ne'e hato'o husi Diretór Rai Sadomi Timoroan, Joãozito dos Santos, ba jornalista, bainhira remata halo enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, segunda ne'e. Nia hateten la'ós Rai Sadomi Timoroan mesak mak preokupa ba asuntu ema ho defisiénsia, maibé organizasaun ne'ebé mak luta ba direitu ema ho defisiénsia mós preokupa. Husi RHTO, la'ós RHTO mesak, hamutuk ho kolega sira husi Asosiasaun Defisiénsia Timor-Leste, Asosiasaun Halibur Defisiénsia Matan, Klibur Defisiénsia Tilun Timor-Leste, ho Asosiasaun Defisiénsia sira seluk mak iha Timor-Leste, ami lian ida de'it preokupa ba asuntu defisiénsia, tanba Konstituisaun artigu 21, artigu 16, i mós ita ratifika ona Konvensaun kona-ba Direitu Ema ho Defisiénsia, ita mós iha Polítika Nasionál Ema ho Defisiénsia, Planu Asaun Nasionál Defisiénsia 2021-2030, lubuk hotu ne'ebé mak ita halo tiha ona, ne'e obrigasaun ida atu mellora partisipasaun ema ho defisiénsia i mudansa ba sira-nia moris ne'e, liuhusi alokasaun orsamentu. La'ós ba ema ho defisiénsia de'it, mós ba ema kiak sira. Se kuandu Orsamentu Jerál Estadu maka nafatin menus, ami RHTO nafatin buka meius, la'ós atu sai opozisaun ba governu, ba Estadu, lae, mas ami besik, hakbesik ba governu, hanesan partisipa iha orsamentu, jornada da orsamentu 2025 nian, foin lalais ne'e ami fó hanoin. Ami, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru husu prioridade sira mak ita-boot sira iha ne'e bele fó took mai. Iha biban ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta mós preokupa ho alokasaun Orsamentu Jerál Estadu ba ema ho defisiénsia menus tebes, tanba ne'e presiza investe iha edukasaun no bem-estar, nutrisaun, nune'e bele hamenus malnutrisaun iha Timor-Leste, no hasa'e númeru ema ho defisiénsia iha dezenvolvimentu nasionál. Emerenciana Pinto, STL News.